Alhamdulillah sahabatku sekalian, di Arafah sekarang turun hujan, Masya Allah. Ini tanda-tanda luar biasanya mustajab, karena Arafah sendiri khairud doa, doa fi Arafah, doa terbaik adalah doa di Arafah, dan hujan adalah salah satu tanda mustajabnya doa. Mari kita doa sama-sama. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Duhai Allah yang menurunkan hujan penggenggam langit bumi, yang maha kuasa, yang maha adil. Allahumma ja'alna hajjan mabrur wa sa'yan mashkur wa danban maghfur. Ya Allah, jadikan haji kami semua haji yang mabrur. Undang sebanyak-banyaknya kaum muslimin muslimat ke Baitullah-Mu, ke tanah Arafah-Mu ya Allah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Ridhoi kami semua ya Allah. Jadikan hari ini hari ampunan bagi semua kaum muslimin wal muslimat. Allahumma gfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Duhai Allah yang maha baik, jadikan hari ini sebaik-baik hari, sebanyak mungkin Kau bebaskan dari neraka jahanam ya arhamar rahimin. Ya Allah, berikan keberkahan bagi sisa umur kami semua. Karuniakan kepada kami iman yang teguh padamu ya Allah. Nikmatnya ibadah, karuniakan kepada kami ya Allah. Rizki hanya yang halal, yang barokah. Jauhkan dari yang haram dan subhat. Bersihkan kami dari kemusyrikan ya Allah. Bersihkan kami dari kemunafikan, ujub, riya, takabur. Ya Allah ya arhamar rahimin, berikan kesembuhan bagi saudara kami yang sakit dimanapun ya Allah. Berikan kecukupan bagi yang fakir, yang kekurangan, yang dililit hutang. Berikan kemudahan urusan yang maslahat dunia akhirat. Ya Allah ya Hayyu ya Qayyum, lindungi saudara kami yang terancam, teraniaya di penjuru bumi manapun. Ya Allah, berkahi bangsa kami ini ya Allah. Persatukan para ulama ya Allah. Karuniakan para pemimpin yang adil ya Allah, yang amanah, yang takut padamu. Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya wa tu'izzu man tasya wa tudillu man tasya biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, jangan cabut nikmat iman kami ya Allah. Karuniakan istiqomah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya Allah, undang saudara kami ke Baitullah. Hajikan haji yang mabrur, kembalikan ke tanah air membawa berkah. Ya Allah, istiqomahkan kami, wafatkan kami semua husnul khotimah, wa na'udzubika min su'il khotimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin ya Allah ya rabbal alamin ya zal jalali wal ikram ya rabbus samawati wal ard wa rabbul arsyil karim. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah hadirin sekalian, ini pengalaman pertama di Arafah hujan seperti ini, membawa berkah. Mudah-mudahan semuanya merasakan nikmat jamuan Allah. Terima kasih dan mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.